урукку кэмнэрин эргитэ, эдэр саастарын эргитэн тутууга сылдьыбыт сирдэригэр айаннаатылар. Кэлэр сюжекка көрөбүт. Биэһэн сыл анараа өттүгэр Саха государственнай университетын иһинэн Каратаев Василий Семенович хамандыырдаах биэһэн байыастаах физиктэр уонна математиктар СОФИМ диэн иккис көлүөнэ тутар этэрээттэрэ тэриллибитэ. Онон 1972 сыллаахха элбэҕи эрэннэрэр эдэр ыччат 15 кыыс, 35 уол буолан талыллан, Үөһээ Бүлүү Дүллүкүтүгэр ыытыллар тутууга көхтөөх кыттыыны ыла аан бастакытын айаннаабыттара. Дүллүкүгэ тиийэн биһиги туох туппуппут хонтуора. Тоҕо диэтэргин ол хол Дүллүкү хоппос эмэ хаҥа тэриллибит эбит. Хонтуораны таһынан өссө туох туппуппут. Ыскылаат уонна сайылыкка титиик. Диэн саланнаах түгэр ол Дүллүкүгэ тахсан дайаркалар кыргыттара кытта ыһыахха түспүт хаартыска. Оны биһи кэлэрбитин истэн ол кыргыттар көрсө кэлбиттэр этэ. Аты Светлана Максимова ол хаҥана Римма Платоновалыын оҕолорго лааҕыр үлэлэппиттэрэ Дүллүкүгэ. Ол лааҕырдарыгар сылдьыбыт оҕолор бу, бу манна бааллар уонна бу оҕолор эмиэ үс оҕо кэлэн иннэ көрсүһүү оҥорбуттара. Наһаа үчүгэй истиҥ көрсүһүү буолбута. Софим тутар этэрээт быйыл автотуру толкуйдаан, биэһэн сыл анараа өттүгэр үлэлээбит сирдэригэр Дүллүкүгэ айанныырга быһаарыммыттара. Биир нэдиэлэ устата умнуллубат, өр сылларга сүрэххэ үтүө, сылаас өйдөбүлү хаалларар түгэннэрдээх Дьокуускай куораттан Бүлүү бөлөх улуустарын кэрийэр киэҥ хабааннаах тэрээһин ыыттылар. Бу сырыы Софим тутар этэрээт хас биирдии байыаһыгар оччотооҕу кэмнэри эргитэр улахан бэлэх буолла. Бииргэ үөрэммит оҕолорбут үксэ ити Бүлүү күнүнэн олороллор эбит. Ол иһин буола Бүлүүгэ, Ньурбаҕа, Сунтаарга кинилэргэ түһэн, маанылатан, аһаан-сиэн, хонон наһаа үчүгэйдик сырыттыбыт. Аатырбыт Сунтаар ыһыаҕар сырыттыбыт, Олоҥхо ыһыаҕар туох да үөрүү-көтүү боҕо астыныы. Уонна биир Ньурба дьикти уратылаах сирэ Сата диэн сиргэ тиийэммит, икки күн хоно сытаммыт, алгыс ыллыбыт, эмтээх Мөҥүрүүр диэн эмтээх күөлгэ тиийэммит маннык бадараанынан биһиннибит. Этэрээт кыттыылаахтара олус көхтөөхтөр уонна түмсүүлээхтэр. Санаторийдарга сынньанан, көрсүһүү тэрийэн, үөрүүлээх түгэннэрин үллэстэн, бириэмэлэрин бииргэ атаараллар. Софимнар өссө биир ураты түгэннээхтэр. Тутар этэрээт ыал оҥорбут дьиэ кэргэнэ Саргылаана Николай Габышевтар «Чемодан музей» диэн ол кэмнэри кэрэһэлиир грамоталары, эмблемэлэри, оччотооҕу студеннар бэйэлэрэ толкуйдаан оҥорбут диэмбэл значогар тиийэ күндү малы-салы Сергеев Климентий биэһэн сыллааҕыта илдьэ сылдьыбыт чемоданыгар харайан уурар, түмэр үтүө үгэстээхтэр. Чемодаммытыгар оҥорбут икки альбоммутун уктубут. Ону таһынан былыргы оҕолор урут маннык туох уруннар этибит песенник, баҕа санааны хоруйар тэтэрээттэрбит бааллар. Уонна хаамай күндү реликвиябит диэн бу Софим туһунан кинигэ таһаарбыппыт. Бу кинигэбит наһаа күндү олох хос-хос ааҕабыт. Уонна биир саамай күндү реликвиябит бу дневник. 1972 сыллаахха Небутова Наташа ол саҕана буолах 9 июля диэбит хаҕалаабыт уонна Димону күн аайы хоруйбут. Бу биһиэхэ София бэтэрээннэрэ бэйэлэрин бойцовкаларын бэлэхтээбиттэрэ. Биһиги бу штабпытыгар үгэс оҥорууппут хас биирдии студотряд байыаһа кэлэн значоктарын бэйэлэрин значоктарын иилэллэр. Софиям устудьуоннар тутар этэрээттэрин байыастара эдэр ыччат үлэни табатык тэрийэргэ, хайа да үлэттэн толлубат буолууга, үлэни уонна сынньалаҥы дьүөрэлии тутарга үөрэммиппит. Эппит тылга бэриниилээх буолуу, доҕордоһуу, бэйэ-бэйэҕэ көмөлөсүһүү тыынын иҥэриммиппит диэн санааларын үллэстэллэр. Бэһиэн 12 күнүгэр болуоссакка улахан түмсүү кэнниттэн биһигини Петр Витальевич Шамаев диэн ыччат министрэ, сахалыы үчүгэйбэ тыллаах-өстөөх эдэр министр ыҥыран киниэхэ приемҥа сырыттыбыт. Бу былааммыт туһунан кэпсээтибит уонна эдэр строй этэрээт штабын кытта олох ыга түмсэн бииргэ үлэлиир гына сүбэлэстибит. Эһиил, онтон эһиил Софим тутар этэрээт үлэлээбит сирдэригэр Уус Тааттаҕа уонна Сиинэҕэ айанныыр былааннаахтар. Сардаана Худогизова, Андрей Рукавишников, Харысхан Бурнашов, Саҥа күн, Дьокуускай. Ити курдук